Sí, ma. Oh, ma. Mami, estamos un favor, consígueme el número ese del teléfono de cuando uno tiene que llamar ahí para sacar el acta de nacimiento. Porque un muchacho acá necesita sacar el acta de nacimiento para allá y necesita llamar. Oh, también. Ajá. Ahí está la pendeja. ¿En cuántas horas hay eso? Ujú. No, pues yo voy a hacer eso, yo lo voy a dejar. Ajá. El David roncando. Ajá. ¿Qué soñaste? No, pues yo voy a poner mañana entonces cuando yo vaya a clase. Sí, porque yo ando con la mía también. Coño. Sueño profundo. El sueño de David Mojica. Para YouTube. Video para YouTube. David Mojica roncando.
Para YouTube. No. Vente, recuéstate un rato en la cama. Mira. Vete. No, si llevas roncando un ratito. Vete. Ya van 8 minutos roncando, David. No, yo Lo único que no Mira. te puedo hablar antes porque estaba hablando con mi mamá. Vete, recuéstate allá un rato. Video para O siéntate ahí en YouTube. el sillón. no, Vete al sillón, ¿no? 87 la salida de... Vete al ¿Ah? sillón. ¿Cuánto es 87? El 87 norte. Ay, Dios mío, está durmiendo. ¡Durmiendo! Pasado cerrado. Vete al sillón ahí. Recuéstate al sillón. Anda, recuéstate, carajo. Recuéstate al sillón allá. ¿no? Si me acuesto, mira, me voy, como dicen en Puerto Rico, como banana en boca de vieja sin dientes. Ahí está. Recuéstate ahí si quieres. Pero no te quedes en ese asiento que vas a amanecer. Te levantes ahorita, vas a Ay, estar. por Dios, apaga eso. Al YouTube. Saluda a YouTube y yo lo apago. Ya vas a ver cómo está el video. ¡Chao! Ay, ya se despertó al fin el David. Después de 10 minutos de roncar. Hacete al sillón, David.